Hello guys, ndasubiye kubaramutsa amahoro y'Imana yongera kubana namwe bakunzi banuje entertainment. Iyi nuje entertainment ni keno turashoboye. Make sure ko wamaze gukora subscribe na mutayikora ikore tujane mu biganiro vyiza by'umuziki n'abanyamuziki muri rusange. Wumva ninde? Ejamura Florida MC, voice of the money, Mike Masterpiece, keeper motivated champion, intore yatojwe. Ngarutse kuri micro zanuje entertainment cyane mu kiganiro turashoboye. So nuko ndakozanye breaking news bantu b'Imana. Breaking news tarakoze ukuguru hasi ni nyuma y'igihe kirenga imyaka ine uwiswe Big Fizzo badahurira kuri stage imwe n'abo basore yaramuye ndavuga Kiriko Akid hamwe na Double J Group and Marumba present yongeye kubikora kuri nicuro yari yazanye Dr. Jose Chameleone muri Sama ibitiramo byose muri Sama yakoze ngaha mu gihugu cy'u Burundi Dr. Jose Chameleone yari wiswe yari Group and Marumba present yari yabiteguye noneho iki giteramo kigiye kuba gihuza Big Fizzo hamwe na Dr. Jose Chameleone na Kiriko Akid hamwe na Double J kigiye kuba kiba itariki 20 novuga ngo ni 9 z'ukwezi kwa 11 muri mwaka nyene imbere y'uko umwaka urangira Group and Marumba present bafite igiteramo kidasanzwe neza nje ariko abantu bagumye bavuze ati mbega ibi bintu nivyo izi afishe turiko turabona nizo ko mbona igiteramo bagishize mu gihugu hagati batakishize neza mu gihugu novuga ngo mu gisagara ca Bujumbura bamwe atabanyabujumbura turikunda abandi nabo bimeze gute ariko nagira kumenyesha yuko ino show igiye kubera hagati mu gihugu aho bita mu Butanyerera novuga ngo mu gisagara ca Ngozi ni kuri stade ni kuri Ngozi Stadium aho bita ku Gasaka Festival yiswe Amahoro Iwacu premiere edition with Dr. Jose Chameleone kuva muri Uganda hasoba harimo aba guest nka Big Fizzo, Kiriko Akid na Double J. Novuga ngo ni nyuma y'igihe kinini Big Fizzo adahurira kuri stage imwe n'abana basore novuga ngo yatoje ino munsi Big Fizzo aje afise album yitwa 777 ino munsi Kiriko ameze neza cyane niwe muririmbyi afise indirimbo y'umwaka aha nihe ino munsi dufise Double J afise indirimbo nka Ntagaso afise indirimbo nka Deep zimeze neza cyane dusubiye kubona Dr. Jose Chameleone agarutse ku yindi ncuro iyi baye incuro ya gatatu no mwaka agarutse mu gihugu cy'u Burundi tutitaye kuri we reka turabe neza na neza ivyaranze bano baririmbyi muno mwaka Kiriko yagaragaye mu collaboration menshi ariko aza gukora indirimbo hanihe ari yigejeje umuziki ariyo ifashe umuziki w'u Burundi no munsi ubu tugeze inyuma yaho indirimbo Double J yari yakoranye na Dr. Jose Chameleone iteranye novuga ngo imishamirano hagati ya Chameleone na DJ Pole hamwe na Double J n'aba Kiriko baza kuba bakora indirimbo yiswe Ntagaso bashira habona indirimbo igira success imeze neza cyane noneho bongeye guhurira mu gitaramo beka twakwitega iki kuri kino gitaramo elezma bagiye kugikorera no mu gihugu hagati mbega kubera iki batagishyize hano mu gihugu mu gisagara cya Bujumbura abantu basubira ba vibing novuga ngo show ya Big Fizzo tutaye kuri Dr. Jose Chameleone kuko Dr. Jose Chameleone asaya ko hariho generation zitamuzi batazi indirimbo ziwe ino musini yarimba ikigande nibangahe bumva ikigande no hagati mu gihugu nibangahe bumva ikigande rero daro n'imibaririmba ntiruryoshe mu matwi y'abantu ahubwo baba baririmba igiswahili cyangwa icyongereza kuko n'indirimbo za Burna Boy turazivibing mu cyongereza indirimbo z'abatanzania z'abakiniki z'abakenya turazivibing mu giswahili rero ikigande kubera kitajurikanye hose biza gutuka amasho yakoze isho yabereye no Dr. Jose Chameleone show yakoze kuri ETS Kamenge mwarabibonye ni show novuga ngo itazanye umusaro kubera ko hari igitaramo first of all ni cyaje cyakorewe promotion ni cyaje cyakorewe promotion yagize kugira ngo abantu baze novuga ngo bacitamye ino munsi ino show izobera novuga hari novuga ngo kuri stade yahari Ingozi ishobora kuzoronka abantu kubera hari ni hagati mu gihugu
niba yumva Big Fizzo yagarutse, niba yumva Double J, niba yumva Kiku, abantu barashobora kuba bazoga. Mugaragara kumenyesha yuko iyaba yari show izokorerwa ngaha mu gisagara ca Bujumbura ikabimenyeshejwe ubu izoba le 29 November, bagaca banyimenyesha ku isaha y'uno munsi. Nagira ndakumenyesha yuko bivanye n'ahantu yokorerwa atabantu yoroha. Show iza gukorerwa hano bisaba ko ikorerwa promotion do A à Z. Bantu b'Imana, groupe and Manumba present uno mwaka yari ibitaramo no bwayateguye ni bike vyagize umusaruro mwiza, mwarabibonye. Rero iri fuko bantu b'Imana n'abamutuzaniye Big Fizzo n'abamutuzaniye Dr Jose Chameleone igitaramo kigira promotion kuva ku munsi wa mbere wo kugitegura no ku munsi wa nyuma wa show, kuko abana baririmbyi bakuru. Ariko twagira dushimire groupe and Manumba present irikira ko ibishoboka kugira ngo abaririmbyi baronka amasho, abaririmbyi novuga ngo baronke amadir biciye mu masho. Twe tumenyeye ari babandi nyene bategura ibiteramo, ariko bamaze gushwana n'abaririmbyi baciye bibaza ko amasho azoca hagarara, ariko twagira turamenyeshe yuko amasho aza kubandanya akogwa. Hariho n'andi masho ariko arategurwa menshi cyane tugiye kuzaza turabamenyesha, ariko nagira ndakwibutse ko bantu muba mu gisagara ca Ngozi, bantu muba mu Butanyerera, bantu muba mu gisagara c'Igitega, ahantu hegereye za Kayanza, hehe, muze mushigikira abana b'igihugu, muze mushigikire runo rwaruka novuga ngo ruriko ruriteza imbere, novuga ngo muziki unakarazoba ari show imeze neza cyane. Yes, byari ivyo. Rero Big Fizzo n'umunyabigwi yakoze vyinshi, abana yaramuye ino musibagiye guhura ku stage bose bameze neza. Ni ikintu cyo gushima, ni ikintu novuga ngo cyo kwishimira. Yes, nuko nagira ko yose utarakora subscribe yo ikora kugira ngo tujye mu ibiganiro. Yes, nuko yari Jamora Florida MC, voice of the money, Mike Masterpiece Keeper, motivation champion, intore yatojwe. Yes, nuko ushaka kwamamaza waturondera niyo mahitamwe novuga ngo ugira ngo meza cyane kurusha ibindi byose. Yes, nuko dusubire mu bindi biganiro. Ciao ciao.